Arsaannermi angutit inersimasut pissartanngorniunnerat malinnaaffigissallugu maanna piareerpugut. Maniitsup arsaaffia tamassa seqinnarissuaq. Ammaanersiorneq nalunaaqutaq sisamat qaangerlugu taanna pingasut missaanni aallartittoq naammassereermat uku unammisut siulliit malinnaaffigisassagut B-67 Nuumminngaanneersoq aamma G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq maanna kissasserput. Kiatit qalipaataat ilisarnaatigilluakkatik atorpaat ikku ungalliumaarlutik. Aappaluttunik atortut tassaapput G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq, taavalu tungujortunik atsaqartut, taartunik qarleqartut tassaapput B-67 Nuumminngaanneersut. Tassa Maniitsumi pissartanngorniunneq ukioq manna pisussanngorpoq. Pissartanngorniunnermi iligiit sisamat peqataassapput. Uku unammisut malinnaaffigilikkagut. G-44 Qeqertarsuaq, B-67 Nuuk, IT-79 Nuumminngaanneersoq, kiisalu Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq peqataasoraluit ukioq manna pissartanngorniunneq tassa pisussaavoq. Iligiit sisamaapput, taamaattumik unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni iligiit taakku sisamat tamarmik ataasiarlutik imminnut unammisussaapput. Taanna naammassereerpat inissilluarnerpaangallartut taavalu sisamaattut inissittut unamminerit aallarniutaasut naammassereerneranni semifinalemi siullermi unammiumaarput. Taava semifinalip aappaani unammisussat tassaajumaarlutik unamminerit aallarniutaasut naammassineranni tulliattut pingajuattullu inissittut. Tassa arfininngorpat inissinniunnerit pissapput. Taavalu ullumi tassa nalunaaqutaq tallimanut unamminerit aallartissapput. Ullut taakku tulliuttut ingerlanerini tallimanngorneq ilanngullugu unamminerit ualilluarnerani nalunaaqutaq tallimanut aallartittassapput. Arfininngorpat bronzennanniunneq nalunaaqutaq marlunut piumaarpoq. Taavalu finalemi unammisut sivitsiusoqarsimanngeriarpat nalunaaqutaq sisamanut arfininngorpat aallartikkumaarlutik. Kisianni tassa pinngitsooratik semifinalini taavalu inissinniunnerni ajugaasortaqartussaapput. Aajukua G-44 arsartui piareersarujoorput. Tassa ukiut kingulliit arlalialupparujussuit aalaakkaasumik G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq arsaannermi nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataasarput. Maniitsup arsaaffiani angutit inersimasut pissartanngorniunnerat maannamut kingulliugallartoq 1997-imi pivoq. Taamani timersoqatigiiffik Nuuk pissartanngormat. Maannalu tassa timersoqatigiiffiup Aqissiap nalliuttorsiorneranut atatillugu pissartanngorniunnerat Maniitsup arsaaffiani pisinnaanngortut aalajangiunneqarnikuuvoq. 1997-imi uani arsaaffimmi pissartanngorniunneq arsaaffik ivigaasaqqanik qalligaanngitsoq, ujaraaqqanik sioqqanillu qalligaq unammiffigalugu pissartanngorniunnerit pipput. Aamma arlalipparujussuit puiukkiussimassagunarpaat 1987-imi nunatsinni pissartanngorniunneq Maniitsup arsaaffiani aamma pimmat. Unamminermi tassani finale arsaaffimmi atugassarititaasut taamanikkut qanoq ilungersunarsinnaatigineranik takutitsisutut immaqa oqaatigineqarsinnaalluarpoq. 1987-imi ajugaanniutivinnermi K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unammimmata aajukualu tassa G-44 arsartui Assiliseqqaalaarallassapput. Sungiusaasuata Nukannguaq Zeebip assilivai. Tassa eqqartuleruttorlugu 1987-imi uani arsaaffimmi pisoq K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq finalerput Sialuk arsaaffik sioraaqqanik ujaraaqqanillu qallingaasoq taseraqarpassuanissimasoq arsap ingerlatinniarneranut ajornakusoornartorujussuarmik. Asulu taanna finale piffissaliunneqartoq minutsit 45 marloriarlugit ingerlareermat naligiiginnarput. Taava unammineq taanna minutsit 15-it marloriarlugit sivitsorneqarpoq. Aamma tassani naligiiginnarput. Aatsaat straffeqattaartoqareersoq K-33 Qaqortuminngaanneersoq taamani uani arsaaffimmi pissartanngorpoq. Unammisut aallartinnissaannut tassa piariingajalerpugut, atit maanna siulliullutik takuteqqaalaarsinnaassavagut. Arsartut atii. Aajuku G-44 arsartut taakku siulliutiinnariannguariarutsigit. Målimiittuat Peter Berthelsen arlallit ilisarissajunnaarsivaat. Upernaaq illup iluani arsaannermi futsalimi pissartanngorniunnermi SAK Sisimiuninngaanneersoq peqataaffigalugu Peter Berthelsen arsaqataavoq. Nukannguaq Lukassen, Malik Heilmann, Max Filemonsen aamma siornatigut Nagdlunguami arsartarpoq. Norsaq Olrik, Aputsiaq Andersen. Sequssuna Zeeb, Nukannguup ernera, Luka Broberg, Arthur Broberg, Luka Broberg, Peter Berthelsen taakku marloriarneqarsimapput. Sungiusaasorivaat Nukannguaq Zeeb ukiorpassuarni tassa taakkunani iligiinni peqataajuartartoq. B-67 arsartui ukiut kingulliit målimiittorisartagaat Kasper Kundel Kolding målimiittooqqissaaq. Avalassimasut arsartui ukiut marluk-pingasut kingulliit ingerlaneranni aalaakkaasumik inissisimareersut ukioq manna tassa allannguuteqarput. Tassunga pissutaaneruvoq arsaattartut Maniitsoq peroriartorfigalugu arsaannermi peroriartortut ukioq manna aalajangermata Aqissiaq tunuliaqutaralugu arsaanniarlutik. Kaspap iligisassai aajukua aamma arsallaqqissut arlalipparujussuit ilisarineqassajunnarsipput. Uani unamminermi dommeriusussat takanna aamma makitsisitsereerlutik piareerput. Uani arsaaffimmi aamma arpattarnikooqisoq Joshua Poulsen. Uani unamminermi Joshuamut aamma una immikkuullarissaaq. Maniitsup arsaaffiani arsaattartutut peroriartornikuulluni ukiorpassuit taanna arsaaffik pisortatigoortumik pissartanngorniuffiusinnereersoq. Taamatut pisoqaqqinnerani Joshua Poulsen dommeriusussanngorpoq. Joshua nunanut allanut unammisartut allaat akuuffigalugit pisarnikuuvoq arsaatillaqqissorsuulluni. Arsaannermik ilisimasaqarluartumik taamaattumik ukua arsartut tassa aqutsisoqartussanngorput. G-44-miut anførerivaat Aputsiaq Olsen. Aputsiaq aamma siornatigut G-44-mi arsaqataasarpoq. B-67-imi arsamik aallartitsissalluni piareersimasoq René Eriksen Petersen aamma nalunngilarput arsaatillaqqilluinnartuusoq. Bastian Rosing taaka ungataatungaaniippoq. Taava aamma nummer 19-imi kiatilik aajanga Nuka Aapia Broberg. Tassalu ukioq manna Angutit inersimasut pissartanngorniunnerat aallartippoq. B-67 siulliulluni arsamik aallartitsereersoq G-44 maanna periarfissarsiorpoq. Patrick Utsia Frederiksen. Tassillutik. B-67-ermiut tuniorateqqaarniarallarput. Arsarfiup qeqqani naalagaaniunneq taanna apeqqutaangaatsiartarmat taanna qanoq ingerlajumaarnersoq pissanganarpoq. Målip taanninngaanniit G-44 arsamik aallartitsissaaq. B-67-ip periarfissarsiorniaraluarnini iluatsinngereeraa. Takusinnaasatsitut Maniitsoq seqinnarissuaq. Qulit sinnerlugit kiappoq. Aamma anorimik annerusumik ilimasaaruteqartoqanngilaq. Sila pitsaalluinnartoq atugassaralugu angutit inersimasut pissartanngorniunnerat taamaasilluni aallartippoq. Kasper Kundil Kolding. Patrick Frederiksen. B-67 suli periarfissarsiorniarpoq. Peter Berthelsen arsaq tigusinnarlugu ilaminik maannakkut tunisassarsiorpoq. Sassasittorujussuarmik B-67-ermiut naaperiaasarlutik uani unamminermi aallartipput. G-44 illersortarfini qimappianngikkaaluunniit naaperiaasut siulliit arsamik tigummisumut aammalu tunisassaasunut qanillereertarlutik. Arsaq allamut taarsilaannguariarlugu Bastian Rosing ilummut arsamik nalussissalluni piareersarnialissaaq. Naamik G-44-miunut tunniutiinnarallarpaat, tassalu arsarneq ingerlaqqippoq. Arsap nalunnerani kukkusoqarmat dommeri Joshua Poulsen sillarpoq. Taamaasilluni G-44 arsamik ilummut nalussussanngortinneqarluni. G-44-miulli anisimmassuk. B-67 tamatumuuna ilummut nalussissaaq. Siulia iluatsinngereerlugu una iluatsissagunarsivaat. Sinaaniit. Carsten Møller Andersen periarfissarsiorpoq arsarlu iluatsinnagu. Målip saanniit Peter Berthelsen arsamik aallartitsissalluni takanna piareersarpoq. Patrick Frederiksen, iliminillu tunisaqarani. G-44-miuni Inutsiaq Olsen arsamik tigusitsiaraluarpoq. Nuutunerpiaanut. Aana periarfissarsingajalluinnarput B-67-ermiut sulili arsamik Tigummillutik periarfissarsiorniaraluartut G-44 assersuutinik akornuserneqarnermikkut tamanna iluatsinngilaat. Ari Hermann appakaannissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Normu 10-mi kiatilik. Aajuna B-67-ermiunit aamma illup iluani silamilumi arsaannermi pikkorilluinnartutut ilisimaneqartoq. Unammissussat tulliit nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartissapput, taakku malinnaaffiginerat arfineq-marlunut tanneq qulinngoriarpat aallartikkumaarparput. Ari Hermann, iliminut tusassarsiorpoq. Henriksen Petersen tuneriarniannguatsiarunaraluarlugu sulili Ari Hermann periarfissarsiorniartoq. Nukannguaq Lukassenimit akornuserneqarpoq. Sinaaniit B-67 arsamik ilummut alussissaaq. Takannalu Henrik Kleist. Siumut tunniussereersoq B-67 periarfissarsiorpoq. Sinaaniit aamma ilummut alutsissapput. Henrik Kleist takanna piareeqqikkiartorpoq. Tassa minutsit arfineq-marluk siulliit G-44 illersortarfianiingaatsiarput, suli maannamut Kasper Kundel Kolding B-67-ip målimiittua suliassaqarujussuanngilaq. Aamma Peter imatut suliassaqarujussuanngilaq G-44 målimiittoq, taamaattoq tunioraanneq arsaaqattaanneq taanna G-44 illersortarfianiinnerugallarluni. B-67 periarfissarsiorpoq, qaanalumi periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq B-67-iminngaanneersoq Bastian Rosing, arsarli angumerinngeqqalaarlugu. Målitaanniit Peter Berthelsen arsamik aallartitsivoq. Malik Heilmannimut. Siumut arpatassiissutiginiagaq iluatsinneqanngereersoq B-67. Maannakkut periarfissarsiulerpoq. Sinaaniit B-67 arsamik ilummut nalussissaaq. Carsten Møller Andersen arsaq periarfissarsiorniarnermini ingerlanniagaa G-44-miut anisimmassuk. B-67 arsartugissaaqaluni ukiut kingulliit pissartanngorniunnerni sassartartoq ukioq manna tassa Maniitsormiut Aqissiaq sinnerlugu arsartorusullutik arlallit tassani peqataannginnerat qanoq malugissaneraa takujumaarparput. Kisianni taamaattoq uani unamminermi aallartilluarput naak isertitseriarnissamut annertuumik maannamut periarfissarsinngikkaluarlutik arsamik tigummingaatsiarput. Tassa arsamik tigusisut eqqissitinaveersaaqqissaarlugit B-67-ermiut unammisaminnik tikissipallaqattaartorujussuupput. Ulloriaq Olsen arsamik inissiisinnarluni maannakkut piareerpoq. Assigiinngeruttormat taanna putsiaanasoreqqaaraluaraangat. Ulloriaq 44-mik normoqarpoq, G-44-miuni. B-67. Patrick Frederiksenimut. Milo Jensen. Carsten Møller Andersenimut. B-67 periarfissarsiorpoq. Nukannguaq Lukassen. Arsamik tigusitsiaraluarpoq suli periarfissarsiorluni. Carsten Møller Andersen. Isumatungerpianut. G-44-miut periarfissarsiorniarnertik iluatsinngilaat Nunatsiaq Olsen. Unammisaminit paarilluarneqarmat. Aajuna periarfissaq. Uani unamminermi iserterteriarneq siulleq. Taamaattorli assersuisut ilaat attorsinnarlugu arsaq animmat. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartittussanngorpoq. Minutsit 13-ingajaat ingerlareersullu isertitseriarneq siulleq pivoq. Teqeqquaniit aallartitsineq siulleq. Ari Hermann qeqqanoorivoq. Iluatsinnaguli. Ole Tandit, Peter Berthelsen. Tassa aamma unammineq siulleq pissartanngorniunnerit ingerlanneqarneranni. Iligiit ilaanni immaqa eqqumiingajattutulluunniit oqaasertalerneqarsinnaasarpoq. Unammineq siulleq aallartinniarfittut atortarmat. Pingaartumik unamminerit amerlanngitsut pissartanngorniunnerit sioqqullugit aqqusaarsimagaanni unammineq siulleq taanna iligiit imminnut sungiunniarfittut pisinnaasarpoq. B-67-ermiut imminnut ilisimalluartorujussuupput, aamma arlaliupput nunanut allanut unammisartunut peqataasartut, soorlu una Carsten Møller Andersen arsamik ilummut nalussisoq. René Eriksen Petersen. Siumut arpariasaartoq qanormita. Ari Hermannimut arsaq. Imaluunniit Rassi Kilamut apuutingajalluinnarpoq. Nuka Lukassen ajunngivissumik uani suliaminik naammassinnippoq. Ulloriaq Olsen. Iliminilli tunisaqarani. Ari Hermann isertitseraluarpoq assersuisulli eqquinnavillugit. Qeqqanoorneqartoq. Una Peter Berthelsenip siulliuffigivaa. B-67 periarfissarsiorpoq, dommeri siggarpoq. René Eriksen Petersen periarfissarsiorniartoq naallerneqarmat. Aamma una Joshua Poulsenip siggarnera arsartunut assersuisuusunit assortorneqarpasinngilaq. René Eriksen Petersen takanna piareerpoq. Uani anføreriusup oqaasertaliiffigilaarpaa. Nipangiunneqavinngilaq taamaammat. Tassa eqqarsartaatsikkut taama sunniiniartoqalaartarmat Peter Berthelsen aamma misilittagartugami qanilliimilaarlugu taakani oqaluffigilaannguatsiarpaa. René Eriksen Petersen takanna piareerpoq. Taannali Peter Berthelsenip asserluarpaa. Aajuna periarfissaq nutaaq. Takkutinngajavikkaluarpoq. Tassa René Eriksen Petersen oqilalluinnarami. Paarsisuusut eqqumaffigeqqissaaginnaavittariaqarpaat. B-44-miut eqqartugassaasi ilagisinnaalluarpaat tassa arsartiugaangamikku arsamik tigumminngitsut tunisassanngorlutik nikeqartarnerat taanna iluarsiniagassat ilagerpasippaat. B-67 arsamik tigummingaatsiarmat taamalu aamma arsaarneqaraangamik arsamik paarsisuusoq taassumalu tuneriarsinnaasai tikinniapallattaramikku. Ari Hermann isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Teqeqquaniit aallartitseriartoqannginniassammat avammut anisiinnaqallarpaat G-44-miut. Aapikkua Aqissiarmiut isiginnaarujoorput. Ullut tulliuttut unammisassatik taamaasillugit isiginnaaqaarallarpaat. Taakku nalunaaqutaq arfineq-marlunut IT-79 Nuumminngaanneersoq unammiumaarpaat. Peter Berthelsen arsamik inisseeriarluni siumoorunissamut takanna piareerpoq. Suliassaaleqanngeqaaq minutsit timangajaat siulliit ingerlareerneranni. G-44 uani qanormita iliorniassava? Periarfissarsingajalluinnaqqissaarput taannali iluatsinnagu. B-67 arsamik tigummingaatsiartorujussuugaluarluni taamaattoq G-44 taamatut periarfissarsiorniarnerani eqqumaffigisassaasi ilagisinnaalluarpaat Aputsiaq Olsen. Tassa ukiut ilaanni, ukiut arlariit ilaannikkut peqataanngitsoorsinnaasarpoq pissartanngorniunnermi kisianni peqataasarnermini isertitseriarsinnaanersimut piginnaasaqarluarnini takutittarnikooqimmagu taanna B-67-ip assersuisuisa eqqumaffigisariaqassavaat arsaq tigummingaatsiareerlugu G-44 taakani B-67-ip illersortarfiani periarfissarsiornialissappat. Nummer 27 kiatilik aamma ilisaritinneqassagunarsivoq Jonathan Rosing. Siornatigut Young Guns Futsalimi illup iluani arsaannermi arsaqataasarpoq. Ilinniaqarnini pissutigalugu maanna nunatta avataani najugaqarluni. Maanna pissartanngorniuttoqarnerani G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq arsaqataaffigivaa Ulloriaq Olsen, takanna piareerpoq. Taanna Kasper Kundel Kolinip siulliuffigivaa. Linjevogteri alaterivoq, utaqqisoqarsimasoq nalunaarlugu. Taamaattumik B-67 arsamik aallartitsisussanngorpoq. B-67-iminngaanneersup. Naligiaq Berthelsenip aallartitsisumik tunniutereerpaa. Una arpatassiissutigineqartoq. Ajunngivissumik tunniunneqaraluarpoq Peter Berthelsenip eqqumalluarnermigut tamanna atornuserpaa. God bold! God bold! Kom, Henrik! Henrik Kleist. Periarfissarsiorniaraluarpoq arsarli angunagu. Taamaattumik sinaaniit. Nukannguaq Lukassen. Ilummut nalussivoq. B-67-iminngaanniit Bastian Rosing isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Gå lidt under. Hey! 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 G-44 periarfissarsiorpoq. Uani målip saani periarfissarsiulerneq. Kasper Kundel Kolinip siulliuffigivaa. Aamma ukiut ilaanni peqataanngiffeqangaatsiartarlunilu pisarnikuulluni Kasper Kundel Kolin ukiorpassuit ingerlaneranni aamma tassa arsaannermi peqataasarpoq, allaat inuusuttuaraangallarami Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games peqataaffiginikuullugu. Nuka Apia Broberg arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Una qanormita atorniassuaat. Teqeqquaniit G-44 uani unamminermi siullermeerluni aallartitsissaaq. Minutsit 25-nngulertullu teqeqquaniit aallartitsineq siulleq. G-44 piareersarfigilerpaa. Nuka Apia Broberg takanna piareerpoq. G-44 isertitseriarnera siulleq pivoq. Målilli uniorlugit. Tassa Nuka Apia Broberg aatsaannguaq qeqqanoorusoq illup iluani arsaannermi Peqatigiiffiit Nuummi aallaaveqartut peqataaffigalugit unammisarpoq. Kisiannili aamma ilaquttaminik aallaaveqarfini Qeqertarsuaq aamma aasaanerani ornillugu ukiut kingulliit arlalissuit arsartooqataaffigiartortarpaa. Henrik Kleist. Qeqqanoorpoq aamma uani arsimi siulliuniunnermi Ari Hermann periarfissarsilluaraluarpoq iluatsinnaguli. Niklas, kom op! Kom op, Niklas, kom op! Peter Berthelsen. Tassa straffi B-67-ip pissarsiarinikuugaluarpaa. Naalliisoqarnerata kingorna René Eriksen Petersen B-67-iminngaanniit straffertoq Peter Berthelsenip asserluarnikuuaa. Taamaattumik suli maannamut isertitsisoqanngilaq taanna. Tassami straffi oqaatigineqartarmat periarfissat annersaat taanna maannamut B-67-ip iluatsinngereeraa isertitseriarneq arlalialuugaluarput amerlanatilli. Taamaattumik arsamik tigummingaatsiaraluarlutik isertitseriartarneri amerlarujussuanngillat. G-44-miuni Ikuala Zeeb arsamik aallartitsinnginnerallarpoq, taanna normu 10 kiateqarpoq. René Eriksen Petersen oqilaqimmat arsamut siulliuniartut taamatut assersuisarfiup iluani mangaanaversaartariaqartassapput. Kasper Kundel Kolding minutsit kingulliit suliassaqallattaaleriartorpoq. Ellers så bare lad Henrik tage den. Lad Henrik tage den. Henrik Kleist. Piareerpoq. Tassa taanna G-44 eqqartorsinnaalluarpaa muminnermi arsartiguugunikku, taava kina tunisassanngorluni ataasiinnaanngitsoq piariipallattassasoq eqqartugassat ilagilluarpaat. Bastian Rosing arsamut siulliuniunnermi nissumiut eqqorneqarsimavoq. Taavalu dommerip tallini kivillugu siggarpoq. Una frispark isimmineqartussaq toqqaannaq iserteriarneqarsinnaanngilaq. Iligisamut imaluunniit unammissat arlaata attoreerpagut aatsaat iserteriarneqarsinnaalerumaarluni. Patrick Uthe Frederiksen piareerpoq. Henrik Kleistimut. Peter Berthelsen. Iminilli tunisaqarani sinaaniit B-67 arsamik ilummut nalussivoq. Aputsiaq Olsen periarfissarsiorniartoq. Carsten Møller Andersen minnerpaamik mianersoqqussummik nittaaviinninnermik kinguneqartitsiffigineqartussaassaaq. Niaquata tunuatigut patippaa. Aajuna. Naallernera. Takussavarput ilummut attorneraa. Tunuaniit aamma sakanneqarami. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Carsten Møller Andersen. Takunngilarput aatsaannaq arriillisinnerani ilumut niaquatigut attornera imaluunniit tallini tungaanut aalatiinnarnera. Kasper Kundel Kolding arsaq qulakkeerluarlugu tigusereerpoq. Minutsit 31 ingerlareerput. Uani angallattoortoqarnera B-67-ip periarfissarsissutigigaluinnaqqissaarpaa. Qaatigisinnaarput hydration breakeqarnavianngilaq. Bastian Rosing. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissalluni takanna piareersarpoq, tungaanut Ari Hermann arpappoq. Tuineqalertorlunilu. Målit saanni siulliuniunnermi aamma Patrick Frederiksenip pikkoriffigisaasa iliigamikku arsamik niaqormillugu siulliuniunnermi siulliusarneq. Ataasiaannarani taanna periarfissarsissutigisarnikuuaa René Eriksen Petersen. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Aamma. René Eriksen Petersen piareeqqippoq. Aana isertitseriarnermi periarfissarsissutaassanerluni Ari Hermann. Bastian Rosing isertitseriarpoq. Assersuisullu eqquinnarlugit. Sulili periarfissarseqqissinnaavoq. Ari Hermannip saamimminut. Arsaq inissilluinnariannguatsiarunaraluarpaa assersuisullu ilaat eqqorlugu. G-44-miut arsartuisa ilaat Inutsiaq Olsen. Orlutinneqarmat G-44 arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Nunatsinni ataasiaanngeqaluta takusarparput ilaqutariit arsaqatigiittut Kasper Kundel Kolding ukiut kingulliit ernini iligalugu Angutivik Kundel Kolding pissartanngorniuttuni arsaqataasarpoq. Ukioq manna Aputsiaq Olsenip aamma misigisaa immikkuullarissaaq G-44 arsartuini ernini ataasiinnaanngitsoq. Arsaqatigalugu pissartanngorniuttuni arsaqataagami. G-44 anføreria Aputsiaq Olsen. Ulloriaq Olsenip avammuungaa sinaaniit G-44 ilummut imaluunniit B-67 ilummut nalussinermiut aallartippaa. Samunngangaatsiaq René Eriksen Petersen kinguaqataasinnarluni saassussinermi suleqataassalluni takanna piareeriartorpoq. Aamma Ari Hermann saassussinermi taakani sassasinnerit akornanniittartoq. Takanunga piareeriartorpoq. Maligiaq. Kingumullu Henrik Kleist. Tassa angutimi Kundel Kolding upernaaq illup iluani pissartanngorniunnermi B-67 Nuumminngaanneersoq unammisooqataaffigalugu peqataavoq aamma nunanut allanut unammisartugut. Aasaq Italiami arsaqattaarmata silami arsaqattaarmata ajunngivissumik takutitsisoq maanna B-67-ermiunit peqataanngikkallarpoq silami pissartanngorniunnermi. Patrick Frederiksen. Bastian Rosing. Patrick Frederiksenimut. Arsamut siulliuniunnermi Inutsiaq Olsen tigummisaanermigut iliuuseqarsimasoq dommeri aajunngussersorpoq. Joachim Poulsen naliliivoq. Nuka Apia Broberg periarfissarsiorpoq. Tassa timimigut nukittuugami sakattarneqaraluarluni ilaatigut arsamik paarsillaqqittarpoq Nuka Apia. Aputsiaq Olsen. Inutsiaq Olsen. Kia arsaq anisippaa. G-44 teqeqquaninngaanniit maannakkut arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Takanna G-44-miuni piareeriartorpoq Norsaq Olrik. Carsten Møller Andersenip taanna siulliuffigereeraa. Inutsiaq Olsen illuanut saarialersoq Henrik Kleist. Tamatuma una siulliuffigivaa. Bastian Rosing. Aamma tigummineqarpoq. Jonathan Rosingip tigummigamiuk. René Eriksen Petersen. Periarfissarsiorpoq. Inutsiaq Olsen. Henrik Kleistimilli arsaarneqarluni. Arsarneq aallartimmat tassa tamaani B-67 naaperiaanermini siulliulluni tassa arsarneq tigummisumut qalittuararsuulluni inissittaqattaarpoq. G-44 inissanikkiartuaarusaarpoq. Tunioraallutik taamalik tunisassanikkiartuaarlutik. Tunisassanngorniartunut tikissisaqattaarnerat B-67-ermiut akornusersuutaalluartorujussuugami arsarnerup aallartinnerani minutsit arlalissuit siulliit ingerlaneranni. Ukuli minutsit kingulliit ingerlaneranni G-44-miut tunioraannissaminut periarfissarsillattaareersut, taanna periarfissarsillooraluarpoq Ali Hermann. Taamaattorli Peter Berthelsen uani pingaarutilerujussuarmik annaassinerup aappaattut oqaatigisinnaasatsinnik assiilluarpoq. Straffi annaannikuuaa. Aammali uani periarfissarujussuaq Ari Hermannip pissarsiarisaralua nissuminik asserluarlugu. Sulili B-67 periarfissarsiorpoq. Taannali tunniuteriagaq iluatsinnagu. Bastian Rosing. Aamma taakani inissaqangaatsiarpoq qeqqanoornissaminut piareersarnissaminut. Suli aamma inissarujussuaqarpoq eqqissillunilu qeqqanoorsinnaallugu. Henrik Kleist qeqqanoorivoq nangiinnavillugulu. Uani unamminermi isertitaq siulleq René Eriksen Petersenip isertippaa. Tassa René arsaatillaqqissorujussuusoq nalunngilarput, taamaattumik tassa unammisaasunit piareersimaqqissaarfigiinnartariaqartarpoq. Aajuna Henrik Kleistip sakkortujaamik qeqqanuugaa nangiinnavillugu René Eriksen Petersen isertitsivoq. Sinaaniit G-44 arsamik ilummut nalussissalluni piareersarpoq. Nukannguaq Lukassen. Aputsiaq Olsenimut. Carsten Møller Andersen. Dommeri eqqorluaannarlugu, taamaattumik arsaq dommerip nakkaaginnartariaqassavaa. Angerla uani arsaaffimmi arsartarnikuugaluaqaluni uani arsamik attuinersaa Angerlaliaasiit Jorsva, Angajuaana Angerla. Jorsva attuinersaartariaqarpoq arsaq uani arsaaffimmi pinnguaasarnikuutigalugu. Minut 45 marloriarlugit uani arsamik attuinersaalaartariaqassaaq. Bastian Rosing takanna piareerpoq. Nukannguaq Lukassen. Tamaviaarluarpoq aasiit. Henrik Kleist aamma uani unamminermi atuuffeqangaatsiarpoq assersuinermi ikiuuttarlunilu saassussinermiut tunioraannermi suleqataasarniarluni nummer 22 kiatilik. Patrick Frederiksen. Igen, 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 igen. Periarfissarsileraluarneq G-44 uani akornuserpaa. Siumulli iliminik tunisaqarani. Carsten Møller Andersen. Ungammut Bastian Rosingimut. Bastian taakani inissaqangaatsiartarpoq. Aamma arsalerillaqqilluinnartuugami tunniusserianngikkaangami nammineq isertitseriarsinnaasarluni inissaqartorujussuusaqattaarpoq. Apeqqutaaginnalerpoq dommerip sivitsuutaa qanoq sivisutigiumaarnersoq. Una pisariaqanngitsumik unammineq uneqattaarnikuunngilaq. Allaat hydration breakeqarani. Taamaattumik Joshua Poulsen siggaliivissaaq. Tassalumi minutsit 45 siulliit ingerlareersut nalunaarlugit Joshua Poulsen uani unamminermi dommeriusoq siggarpoq. B-67 maannamut ataaseqaaqqalluni siuaqqavoq René Eriksen Petersenip isertitaanik. Taanna sioqqullugu strafferluni isertitseriarnermi B-67 periarfissaqarluarnikuugaluarpoq Peter Berthelsenip asserluagaanik. Aamma taamatuttaaq kisinngoruneqaraluarluni Peter Berthelsen isertitseriartumut assiilluarmat maannamut B-67-ip isertitaa taasiinnaavoq. Unamminerup aallartinnerani G-44 naaperiajaarneqaqattaarnermigut B-67-ip illersortarfianut pikulavallaanngikkaluariarluni muminnissap qanilliartornerani taakunga qanilliartormat takussavarput mumereernermi tamanna qanoq nangikkumaarneraat. Maanna minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiittoqassammat, minutsit 10 15-it missiliorlugit oqaloqatigiittoqassammat. Aallartissallutik piareereriarpata Maniitsup arsaaffianinngaanniit piareeqqikkumaarpugut, nappaateqarlalaariarluta.